Nos ta bai hinka tur nos esfuerso, si te e último rosea ku nos tin, nos lo bai hinka tur nos esfuerso pa mobilisá e pueblo aki i manda un señal kla pa gobernashon lokal i gobernashon di Bonaire, di Hulanda, no ta aseptabel pa sigui trata nos komo hende di segundo rango. E palabra igualdat, pa nos, tin kontenido profundo. E no por ta palabra djis pa pasa man den mi kabes. E tin palabra ku tin kontenido su tras i ku tin lei i regla mi por saka derecho i no fabor. Ta basta ku trata e pueblo aki komo fabor. Finalmente, mi ke deseá, na nòmber di kuerpo di konseho, na direktiva di USIBO, hopi forsa i sabiduria. Sa ku nos tin. Sa ku nos di e kuerpo di konseho ta praktiká 24 ora pa dia e prinsipio di sindikalismo ku ta solidaridat. Solidaridat, su kontenido ta yuda kaminda otro falta. Asistí si ku otro pidi. No mira bo mes, mira kousa. I pues, tur sindikalista nan sintá aki nan ku ta sobi ku mi, m'a bisa den un komunikado, si bo no ta dispuesto di sirbi interes di trahadó i su famia, bo no ta sirbi pa ta sindikalista. Sindikalismo ta nifiká sakrifisio. E ta un di e mandatonan mas grandi ku nos komo pueblo kristian a stima e próhimo. Manera bo ta stima bo mes. Abo tin, pero otro falta. Yud'é pa tambe haña loke abo tin. Anto, ser igual ku bo. Pero yud'é pa tambe un bida desente, digno, komo ser humano den komunidat boneriano. E meresé. Ku mi ke felisitá tambe direktiva na nòmber di kuerpo di konseho.